The Pluto ni Akenetie Akenya thutha wa gucokia Kairitu karia atheithagia guthoma thukuru kuma midterm. Pluto ateithagia Kairitu gaka na njira ya gukarihira bithi. Pluto oire Kairitu gaka ni kwaga uhoti wa kuingira form 1 thutha wa kunyita Maksi 389. Mbica-ini ni kuroneka the Pluto mena Kairitu gaka akoretwo akanyitira bagi akaroretie mwena wa cukuru. Akenya ni makenetio ni mbica ino na magakorwo magitugeria mundu ogwitwo the Pluto. Hena Lin Insi Minsi akawa Gojo Pluto, may God continue blessing you. Hena Judinish akawa God bless him. Hena Helen Wanjira akawa God bless you. Hena Mam Lewis be blessed the Pluto. Hena Mbiri Mashari akawa God bless you so much. Akenya ni monekanete ati ni makoro magikenera kaundu gaka ka the Pluto uria akimenyekana ta chief sanitizer wa ndugu cia kiwendo. Guku ni kwa Mwangi wa Mohoro gakorwo ngihoya na gitio kino ukorwo subscribe thini wa YouTube channel ino nigetha twaki upload ka video gakorwo wi wa mbere wa kuona.